A van uh kipua, sum kipia, an a nek ding uh an kipia. Tua ante pen ei piak, ei phalna tawh piak hi lo na. Aana lak uh hi maw. Antang kum khatin bangzah kipia, sum bangzah kipia. Vei bang va a van uh kipuaksak. Hong hen niamna uh pen ngaihsun leng na mahmah hi. Tua thei i ciangin tua tawh i kipelh nadingin bang om hiam cih leh, tu lian laitakin Zomite kipumkhat leng tua tawh kipelh ding. CNA te hen niamna, Khalkhate hen niamna sungah kiom nawn lo ding hi, i kipumkhat nak leh. I kipumkhat theih kei leh a lang a langin i dindin leh tuate khut nuai a kiom ding hi lel hi. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin hong muak kik leuleu ngei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaih dih thu ahih leh pen hih lai-ah i pu i thugenna hi in ah, a thulu ahih leh Zomite i kipumkhat hun mahmah ta hi cih thulu hi in ah, hih thulu nuai-ah thu tampi tak zong gen in ah, ken zong bel a pat pan a tawp dong ngai nai lo in ah, ka ngaihkhak pak bang hiam cih leh i kipumkhat hun mahmah ta hi cihna nuai-ah, tu laitakin ah i Zogam sungah mun hong la ahi CNF, CNA te, nidangin ah bawlsiatna cih pah sangin ah a thuak lahnate zong gen dih in ah, Zomite i kipumkhat kei leh pen amau khut nuai kitung kha dih cih a kipanin ah ama i gen dan khat maw, tua dan hi in ah, tua khit ciangin ah, ama kudai mahmah in maw, a tuahkhak thu tampite, Zomi sungah deihsakna tawh hong gennate hi in ah, ei ama i sanzia aman hong gen hi in ah, en zong, ama i thugenna i ngaih khit ciang maw, a pat pan a tawp dong hoihtakin ah i ngaih khit siset ciangin ah, ei muhdan sandante comment panin ah gelhsuk zihziah thei hi cih hih pan gen nuam ing in ah, ken zong a pat pan a tawp dong ngai nai lo in ah, kei tawh kibangin ah a pat pan a tawp dong nasia takin ah, kician takin ah ngai ni cih hih panin ah hong zawn nuam ngei. I video pan pah ni. I thulu om mah bangin ah Zomite kipumkhat hun mahmah ta hi cih. Tuin kipumkhat kei leh eite bang hun kipumkhat thei ding? Hun kizekai nai lo hi maw, zekai nai lo hi hang. In ah zekai nai peuhmah lo hi hang, Zomite kipumkhat nadingin. I kipumkhat theih kei leh ei a dingin ah, i Zogam, i Zomi a dingin maw, hamsatna i thuak ding pen telhuai mahmah maw, telhuai mahmah in ah, i sanggamte ahi Zote ahi zong Sihzang cih, a tuamtuam i Zogam sungah thautawi nam tampi tak om hang a, tuate in ah, Zoland, Zetale cih bang om in ah, kei bang pen ka gup, Zetale gum ing, Zoland gum ing, tua deih ing cih om lo in ah, Zomi i hih leh Zomi khempeuh in ah Zogam i it kul a, i minam i it kul a, i pankhop i sepkhop kul hi cih maw, tua thulu tawh tuni in ah i thulu om mah bangin ah kikumkhawm leng ci ut hang in ah, Zomi i ciang a Zomi kipai thei lo, i gam kipai thei lo maw? Kei Zomi hi keng i ci zong i sisan in ah thu hong gen maw? Sisan in ah ei Zomi hi keng, Zomi ut keng i ci zong Zomi i pu i pa, i nu i pa Zomi ahih manin ah Zomi hi keng i ci phial zong ah ei ut loh tawh kingah lo maw? Tua i theih dingin ah thupi masa hi. In Zomi na hih leh i Zogam, i Zomi it kul maw? I Zogam bangci it ding, i gam bangci kep kul, i minam bangci kep kul. Kisai tuate, tua kisam mahmah. Mi i khut nuai-a Zomite om den ding ut kei leh tu hun ah i pilvang hun mahmah ta maw? I kipumkhat hun mahmah ta. Zomi hing na cih leh Zomi i kipumkhat hun. Ina tu ta diakdiak in ah bang a zaw deuh in ah i Zomi sungah Zoland le ZRA pen media ahi zongin ah hih tuhun i kithuzak, leitung khempeuh i kithuzakna ah social media te a diakdiak in ah ZRA le Zoland pen kinak gen mahmah in ah a Zoland-te lah a Zitalete gensiatna pen na tam lua mahmah in ah, hih dan ah ei le ei i kigensiat leh pen mi khut nuai ah kiom ding hi. I gam in ah mi khut nuai om ding a, i minam in ah mi khut nuai om ding hi. Tua ahih mah bangin ah Zomi khat le khat kigensia lo ding in ah pangkhawm ding, semkhawm ding, Zogam kemkhawm ding, i minam kembit ding, i minam sungah kilemna omsak ding, i gam nuamsak ding. Tua pen kua tavuan kua mawhpuak hiam cih leh CNA, CNF te mawhpuak hi lo in ah ei Zomite mawhpuak hi. A diakdiakin hih CN, CNF te i cih pen Khalkha, Hakha lamte hi in ah, amau pen i Zogam a taktak a pen hong it dan in ah Zomite pawlkhat in mu hi hang. Amaute in ah i Zogam hong it hi peuhmah lo in ah, Zomi hong it hi peuhmah lo in ah, Zogam a it hi peuhmah lo in ah, Zogam pen a susia nuam, Zomite a bawlsia kuate hiam ci i et kul hi. Tu ciangciang in ah en len cin uh, Zogam sungah Zomi a bawlsia, Zogam a bawlsia, Zomite hamsatna a pia, Zogam hamsatna a pia kuate hiam ci i et tak ciangin ah, Zomite in kipia ngei lo hi maw? Zomite in ah Zogam, Zomi, Zitale, a diakdiakin Zitale in pen Zogam sungah, Zomite sungah haksatna hong piak tu dong om nai lo hi maw? I theih dingin. I Zogam, i Zomi sungah haksatna hong piak kuate hiam cih pen hoihtak na ngaihsun un. Ngaihsut huai mahmah hi. Tuate kuate hiam cih leh CNA, CNF te hi in ah, tuate in ah i Zogam sung hong bawlsia den in, i Zomi sung hong gimsak den, hong buaisak den, hong bawlsia den, Zomite hong nengniam den, hong hai bawl, hong neu bawl, a ut ut vua hong hih pen Zomite a ut vua le Zomite neihsa a deih bangbang vua la, nget kul lo, a deihdeih hun vua la, Zomite a ut vua le sat van puasak, Zomite a bawlsia kua hiam cih leh CNA, CNF te hi. Tuate politic neinganzi sungah tulian laitakin ah Zomite pen honpi khat, ci mai ni, kipawlna thautawi pawlkhat pen hih CNF te i makaihna nuai a om lai hiam? Tua ei hong bawlsia, Zomite hong bawlsia, i Zogam hong bawlsia, Zogam a susia, Zomite hong henniam, Zomite hong haibawl, Zomite hong that, hong man, tuate tawh kipawl lai cih pen bel ngaihsut huai cih tak ngaihsut huai hi. U le nau aw, ngaihsun mahmah ding hiang. Zogam mun khempeuh ah a om Zomi khempeuh aw, ngaihsun ni. Ngaihsut huai mahmah hi. Ei pangkhawm lo in ahi leng, kigawm pangkhawm lo in, Zomite pangkhawm kei leng bang ciang kitung thei ding hiam cih leh, CNA, CNF Khalkhate khut sungah i khangtawnin a minam in kiom dia, i gam in ah Khalkhate khut sung om ding hi. Ei thuneihna om peuhmah lo ding hi. Zomite in bangzah tan thu na nei nuam zong tuate thuneihna ei thu kinei zo lo ding a, tu laitakin ah Zomi kipumkhatin na semkhawmin pangkhawm lian leng pen tuate khut sungah kiom ngei lo ding, i minam in. I gam om ngei lo ding. A i pankhop kei leh, ut in ut ta kei leng, Khalkhate khut sungah i om kul. Tua i thei mahmah ding. Tun pawlkhat in tua tel lo in ah, hih Khalkhate tawh i kipawl hangin ah i Zogam pen a hun khat ciang ei khut sungah om ding hi ci maw? Om ngeingei lo ding. Bang hang om lo ding? Nang a makai hi lo in ah, CNA, CNF te nungzui bek. A nungzui bek hi ciah en thuneihna nei lo ciangah, i Zogam, i Zomi in ah, i Zogam ah thu kinei ngei lo ding a, i Zogam kembit hoih ngei lo ding. CNA ten a ut hun hun, CNA, CNF Khalkha ten a ut hun hun na neihsa i Zogam a ut ut nong lumlet ding hi. Nang a lian pen hi lencin, a CNA, CNF te in nang ong bel hi zaw le pen thu nei mah ding hiang. Ahi hang en amau bel zaw i man en ah, i Zogam, i Zomite sungah en thuneihna bang hun bang hun in ngah ngeingei lo ding hiang. En pak leng, tun hih pen leitung vai hi, leitung thu hi in ah, biakna na lengah ci ni ei. Biakna, i Pasian upna biakna, batazi na lengah, Zomite thuneihna ut lo, Zomite khutnuai, Zomite makaihna nuai a ut lo Khalkhate hi. Tua Pasian na leng, Pasian biakna na lengah Zomite khutnuai om ding a ut lo minamte in ah, leitung thu, leitung ki-ukna Zomite khutnuai ah ut ngeingei lo ding cih pen i tel mahmah kul hi. Tua ahih mah bangin ah, tu lian laitak a Zomite sungah thautawi a kici pawl khempeuh pen pilvang hun mahmah ta. I pilvan kei leh CNA te tawh kipawl in, CNF te tawh kipawl in, Khalkhate tawh kipawl in, gal tampi kap in na zo zong in ah, nang makai ngei lo ding. Na nautang ah mi nungzui a om den ding. Zogam ah nang en thu nei ngei lo ding. Khalkha ten, CNF ten thu hong nei ding, ei a nungah a nungzui ding, a bawm pua ding bek hi lel hiam? Maw, Zomite hoihtak ngaihsun mahmah ni. Zomi kuamah peuh ngaihsun ding hiam? Mi khutnuai ah tu tan vei i om zong na sa lo i hiam? CNA, CNF te i ong bawlsiatna pen, Zomite ong haibawl, ong nenniamna, ut ut a ong hihna tu dong pen kimangngilh lo maw? Na sa lo maw no? Na sak hun mahmah ta hi, pilvang hun mahmah ta hi. A diakdiakin Zomite sungah tu tadin ah ZRA le PDF Zoland maw, pawl lian zaw deuh ci ni. Om ahih manin hih tegel pen i kipawl theih kei leh Khalkha CNF te khut sungah ut in ut ta kei leh i tun kul lel hi. I kipawl theih a, i pankhop theih leh tuate khut sung tawh Zomite kiom lo ding a, Zomite in ah Zogam ah thu nei in, Zomite in zingvai hawm ding a, i gam nuam in i minam sungah ki-itna hong om ding hi. Tu tadih in ah a diakdiak in ah makai lam, ZRA lam pan makai lamte zong, Zoland lam pan makai lamte zong in ah i lungsimte hoihtak ngaihsun in ah kei makaihna hi, kei a lian pen ding cih lam kituh bawl lo ding in ah, thautawi bangbang le kipumkhat, mun khat ah i kipumkhat theih kei leh zong tua dan, tua i din dan ding tuak ding. Ahi hangah kilang bawl lo ding. Makai khat in ah Zoland lamte khat in thu hong gen leh ZRA ten zong man theih nei ding. ZRA ten zong a gen leh Zoland ten zong man theih nei ding. Kei cih bek ci lo ding. I lawmte man hun om ding. I lawmte zong ei a man hun om ding. Tua dan ah i thu khat peuhpeuh i luankhop theih mateng pen mi khut sungah Zogam le Zomite kiom den ding hi. Tua hun a tun ma mi khut sungah i om ma in ah, maw sanggam, u le nau, nu le pate ngaihsun mahmah ding hiang. Mi khut nuai ah i tun ma, Mi makaih, mi nungzui ah i om manah a hun om lai hi. Pangkhawm ding hiang, semkhawm ding hiang. I sepkhawm nak le mi khutnuai kiom lo dinga ei le ei ki-ukin Zomite man Zomi uk dinga i gam hong nuamin i minam sung hong nuam mahmah ding hi cih pen theih hun mahmah hi. Mi khemsa, CNF te khemsa, Hakha te i nainganzi sungah i awk loh ding thupi mahmah hi. Maw? Tu-in ah Zomi honpi khat pen tua Hakha te nainganzi sungah tel lo in ah a lut a awk mi tampi tak om khin hi a. Tuate manlang takin ah tu ngaihsun ni. Hihte tawh omkhawm leng kei bang ciang tung ding ka hiam? I Zomi bang ciang tung ding hiam? I Zogam bang ciang tung ding hiam? Kei hihte lak a makai lam ka hiam? Kei thu hong kimang hiam? Ken hihte makaih zo zaw ka hiam? Hihte nung ken zui zaw ka hiam? Ci i ngaihsut hun mahmah maw? Ngaihsun hun, ngaihsut huai sa mahmah ing sanggamte. Ei pen mi mai en a omte hi ve, tu ta din ah. Ngaihsun leng maw? Mi mai en a kiom ahi ve. Ngaihsut huai mahmah. CNA, CNF te i lak a kipawl in ah, ei a makai hi peuhmah lo. Ei thu kizatna om lo. Tua mah bang kipawl suak, omkhawm suak leng, ni khat ni teh ei makaih hun om ngeingei lo ding, mi khutnuai ah kiom den ding a, mi van pua bekin kiom lel ding hi. Tua pen theih huai sa mahmah ing. Maw, Zomi u le naute, CNA te nainganzi sungah amau lungsimte sangah Zomite in kal tampi a suan hun ta. Hihte khemsan om nawn lo ding in ah, hih CNF te khemsan a om ding minam hi kei ngei, a om ding nu le pa hi kei ngei. Kei zong Zomi hihte i khemsan dingte hi keng cia maw? Lungsim i ngaihsut ding i puak mahmah hun ta hi. Khalkhate i khemsan om ngeingei nawn lo ding hi hang Zomite. Amau zong a pil pen cih zong hi tuan lo maw? Zomite a kihai pen hi tuan lo. Mi makaihna sungah i om sang bangmah hih thei kei le zong, Zomi le Zomite sung mah, ei teng mah omkhawm lilian le nuam zaw maw? Tun Zomi ahi lo, Zomi ong langpang, Zomi ong henniam CNA, CNF te tung pan i thuaknate zong pen bel hawmthawh huai nawn vet lo hi maw? Tuate a hun om lai in kibawl mengmeng kei a, i kipumkhat mengmeng kei a leh tuate khut sungah bangtan ei om kha ding? Tu hun laitak, a hun laitak hi. Nidang teh i bawl theih loh hun hong om ding hi. Tu hun laitak, a hun laitak hi maw? Kawlgam a dingin ah tu hun laitakin ah ei lawmte, live khawng ahi hong hi, kamgen khempeuh ci mai ni, media pana kamgen khempeuh i kamgennate i ngaihngaih tak ciangin ah a gen mah bang un ah tu hun pen minam minam ah i buai laitak hi. Kawlgam bupa nuai uh tawlan ia tu lian laitak kibuai nawn lo in ah nam khat le nam khat i buai laitak hi. Tua hi mah bangin tu hun lian laitakin pilvangin i minam in i pankhop thei a, i sepkhop thei leh Khalkhate khut sungah kiom nawn lo ding hi. Om, tua a beisa i om zong hawmthawh huai nawn lo hi maw? Kei ba hawmthawh lo hi. Kei ba thuak pawl hi. Na sa mahmah ing, tu dong pen ka lungsim ah bei lo hi maw? A van hu puaksak ing, Sum le pai pia ing. Ei ut a piak hi lo na, aana piak loh phamawh. Piak kei leh aana a meng ahih ciang a piak loh phamawh. Van nong puaksak kei leh aana pawta suai maw. A van uh kipua, sum kipia, an a nek ding uh an kipia. Tua ante pen ei piak, ei phalna tawh piak hi lo na, aana lak uh hi maw. Antang kum khatin bangzah kipia, sum bangzah kipia, vei bangzah a van uh kipuaksak. Hong henniamna uh pen ngaihsun leng na mahmah hi. Tua thei i ciangin tua tawh i kipelh nadingin bang uh hiam cih leh, tu lian laitakin Zomite kipumkhat leng tua tawh kipelh ding. CNA te henniamna, Khalkhate henniamna sungah kiom nawn lo ding hi, i kipumkhat nak leh. I kipumkhat theih kei leh a lang a langin i dindin leh tuate khut nuai-ah kiom ding hi lel hi. Ngaihsun ni, Zomi makaite aw, kua kuai zong, Zoland lam pan makaite zong ZRA te ngen sese lo ding. ZRA ten zong Zoland te ngen siat se kul lo, ngen siat kul lo. Tun i media te en leng a diakdiakin Zoland ten pen ZRA nak ngen siat lua. Kei a ZRA pang cih zong hi tuan lo. Zomi khat le khat kigen siat se kul lo. I pangkhawm thei kei zong kigen se lo ding. Khat le khat, pawl khat le pawl khat kigen siat kul lo. I pankhop thei kei le zong kigen se lo ding. Tua pen thautawina mun khatah, hoih khatah i ding thei lian kei, i kigen siat kei leh pankhopna hoih mahmah khat hi. I pankhopna hoih hi. I kigen siatsiat leh a kipangkhawm hi lo. Khat le khat pen hoih loh nading lam i kizonzonsak leh minam dangten hihte zawh nop mahmah ei. Lungdam mahmah lel ding. Tua amaute khut sungah kiom den ding. Kigen se lo ding. A vui a tang tawh ahi zong, thatang tawh i kihuh zo kei zong, kigen se ngei lo ding. Tuate makai lamte diak kong cih mah bang, no makaite khut sungah om hi Zogam hoih nading. Zomite i Zogam hoih nading, Zomite nop i sak nading pen mipi tung a om hi lo na, no makaite tung om hi. Makaite in deihtang ngaihsun un. Makaite hong kithutuak len cin uh kigualzo lel ding hi. Gualzawhna i cih pen kipumkhatna, kithutuakna bek a om hi. Nong kithutuak theih ma uh, nong kipumkhat theih ma uh pen Zomi Zogam in ah nopsakna kingah ngei lo ding. Makaite in tua hong ngaihsun mahmah uh. Mun khatah, phoih khatah i kigawm thei pah kei zong kigen se lo ding. Tua thupi mahmah hi maw? Kigen se lo ding. ZRA ten tua bang ahi, Zoland ten tua bang ahi ci-a kigen siat se kul lo. I kigensiatna teng in ah luanlelhna, mi nuai-ah tun, mi khut nuai-ah i tun nading ahi cih i tel mahmah ding maw? Kigensia lo ding. I pai in paito ding. Ahi hanga hun khat teh ut in ut ta kei lencin, tu ta din zong makaite in hoihtak na ngaihsun un. Ut in ut ta kei leng hun khat ciang Zomite pen i kipumkhat lo phamawh kha ding hi. Tua ahih mah bangin tu hun ah hun nei lai zekai lo i hih manin ah a manlang i kipumkhat mengmeng ding thupi mahmah hi. I kipumkhat leh mite khut nuai ah kiom ngei lo ding hi. Zomite le Zogam pen mite in hong makaih, mite khut nuai, mite makaihsa in om lo, i om nop kei leh i kipumkhat kul hi. I pankhop kul hi maw? In a beisa teng zong Zomite in kihawm thawh peuhmah kei in ah hoihtak ngaihsut huai mahmah hi. Makai a diak teng makaite in hoihtak ngaihsun un. Nong ngaihsut nak uh leh mipi in pen makaite cih bangbang a kilungkim, a kilungdam, a kipom hi lel ahih cianga no makaite khut sungah om hi maw? No makaite in nong ngaihsut mahmah ding uh. Hong thum mahmah ing. Hong gen nuam ngiat ing. Bang hang hiam cih leh makai ten thu hoih a gen leh mipi Zomi a diakte, ei Zomite mi kithumang ngiat mite i hih manin ah makai ten thu hoih nong ngel vua leh i Zogam, i Zomi sung kilemna, Zogam sungah nopna om ding hi, daihna om ding hi. No thu hoih nong ngel kei vua, makai le makai nong kitaih vua, nong kigensiat den vua leh Zogam sung bang hun bang hun in nuam ngei lo ding. Tua i tel mahmah ding. I Zomi, i Zogam sung nuam hen, i Zomi sung nuam hen, Zomite ki-it ding hiang ci gengen buang i hih leh i ki-itsak nop a, i Zogam sung i nopsak nop leh kigensiat ding hi lo. Pan khop kul, sep khop kul. A phoih in ah a tuamtuam i ding zong gal khat bang khat i tuak leh i sep khop, i pan khop kul hi. I Zogam sung i dal khop kul hi, i sep khop kul hi. Maw? A pawl in ah tuam tekin i ding to zong Zogam sungah gal khat bang khat i tuak leh pan khop a, sep khop a kul. Tua ahih mah bangin makaite in tua kipan pen hoih tak kong ngaihsun leh zuk kizekai nai lo lua hi. Ko mipite ka hih vua leh pen no makaite tungah hong kinga ka hih mah bang un ah makaite nong kilem dih vua, nong kithuak thutuak ding mahmah uh, ngaklah mahmah ung maw. In makai lamte bangin ah tua nupi bongsong pawlpau khong pen pawlkhat um lai in ah, Zomi sung pen kilem ding, numei hi nupi bongsongte pau khong i ngaihsut a, i na ngaihsut luat leh pen i Zomi sung kilem ding hamsa mahmah ding hi. Numei naupang paute thun sim lo ding. Zomi koici leng kipumkhat thei ding, Zomite koici leng luangkhawm thei ding hiam cih pen no makaite nong ngaihsut ding uh. A beisa teng zong na kisak khin lo mahmah maw. Mite khutnuai kiom nuam nawn lo hi. Mite bawlsiatna kithuak nuam nawn lo hi. Zogam sungah Zomite a simmawh a om pai dente pen kideih nawn vet lo hi maw. Kikham mahmah ta hi. Kham mahmah ta hi hang. Tua ahih manin ah i Zogam sungah hong bawlsiate kham lo mahmah ta ahih manin ah hong pai nawn loh ding ut hi ciangin ah, hong om nawn loh ding uh, amaute khut sungah om nawn loh ding ut hi manin ah, Zomite makaite kipumkhat ding, mipite zong luangkhawm ding, pangkhawm ding, vai om le dingkhawm ding, semkhawm ding, khut khat khai, khe khat khai bang hun i bat hun ta hi. Tu lian laitak pilvang hun ta hi. Pil hun mahmah ta hi Zomite. Tu ciangin i pil a, i kipumkhat a, na khat peuhpeuh i sepkhop a, khut khat khai, khe khat khai i bat lian leh Zomite in a beisa hamsatnate pen i mailam a notna in dawn tuah ding hi. Tua lo a i kipumkhat lo a, i pai a beisa danin a kipumkhatna la om lo, khat le khat i kingensiat a leh mi khut sungah kiom den ding hi. I om den ding lam i theih mahmah ding. I thuaknate hawm thawhhuai nawn lo hi maw. Zomite in i thuaknate hawm thawhhuai nawn lo hi. Bangzah tan Zogam sungah sihna manna tuak khin i hiam? Zomite in mi neubawlna, mi haibawlna, mi nenniamna bangzah thuak khin hiam? Tuate hawm thawhhuai nawn lo hi. Ngaihsut hun mahmah hi. Khat le khat zong kingensiat hun hi nawn lo. Kipawlna khat le kipawlna khat zong kingensiat hun hi nawn lo. I pawl, i dinna a tuamte kei zong tuate pawl, tuate pawl kingensiat hun hi nawn lo. Kigensiat hun hi lo na, thu khat Zogam sungah om leh pankhop hun hi. Pangkhawm ding hiam? I patkhop leh i Zogam in ah ni khat ni takteh Zogam in Zomite in nopna, Zomite a ding nopna ni in suak ding a, Zogam a ding in ah ni in suak ding hi. I pankhop kei leh bel ei a ding in ah zan khuamial tawh kibang, bangmah i sep theih nawn loh hun, Zomite in bangmah i gen zong bangmah ei kampau pen tuisung, i pu i pate in tuisung kampau a cih bang lel ding hi maw? I pu i pate in kammal na nei in ah, sialtat nunga sialkong khak, sialdai kai a cih dan mah bangin ah, tua hun a tun ma in ah i kibawl theih hun laitak hi maw? Tu laitak i kibawl theih hun laitak hi. Ngaihsun mahmah ding, kibawl ding, kibawl phan ah semkhawm in pangkhawm leng i zawh loh ding, Zomite, i Zomite i lelh ding peuhmah i kim i pam a om lo hi. I sepkhop loh man bek hi. Semkhawm in pangkhawm leng i Zogam in ah, i Zogam a ding ni hong tang ding a, Zomite a ding in ah ni hong suak ding hi cih tua. Tuni in ah, i Zogam le i Zomi i itna, i veina tawh tua teng kikumkhawm thei hangin ah, lungdam mahmah hangin ah, a diakdiakin makaite in ah thu ngaihsun un la, khat le khat kigensiat lam hi loin, khat le khat i thanem nam le tuate tha kipia zaw in ah pangkhawm ding, hong pangkhawm un. Nong pankhop vele i Zogam sung nuam ding hi. I Zomite a dingin ah ni hong suak ding a, ni hong tang ding hi cih pen lametna om hi maw? Tua hi ciangin ah a diakdiakin makaite in hong pilvang, hong thei un, hong theisiam un la, no pen a hai ci, makai na hih mahmah a hai hi lo na hih man un ah, Zomite a dingin ah a hoihna, thuhoih, Zogam a ding, Zomite mah in ma vaihawm ding cih i deihnate a tangtungsak ding no makai teng na hih man ah, makai teng in khat le khat kigensia lo a, khat le khat tha kipia, mipite nong kalsuanpih ding uh cih tua teng kipumkhat hun mahmah ta hi. Tuhun in ah i sepkhop kei a, i pankhop kei a, i kipumkhat theih kei leh minam dang a beisa a hong en niam, a khut sung uah hong koih, a ut bangbang uah hong hihte khut sungah pen kisuakta ngei lo ding a, sawtpi khang tampi tak kiom kha ding hi. Tuate panin ah, hong bawlsiate khut sung panin ah i suahtak nop a, Zomite in Zogam sungah vaihawm ding, Zomite a dingin ah ni suak hen, Zogam kizun ding hi cih, Zogam nuam mahmah ding hi, nopsak mahmah ding hi hang, Zomite a dingin ah ni suak ding hi cih ut leh makai teng nong kipumkhat ding uh pen ko mipite lunggulhna hi maw? In tua ahih manin ah khat le khat kigensiatnate a beisa a om le zong tuate kimaisak in ah, mipite nong makaih toh ding uh cih tua teng makaite zong Zomi khempeuh, hih ka kamgen a za khempeuh in ah a beisa un ah khat le khat kimuhkhelhna, kilangpanna om le zong tuate kimaisak in ah pankhop hun mah ei, pangkhawm ding hi hang. Zomite khat le mi nuai om nuam lote hi, om nawn lo ding hi hang cih ut leh i pankhop i sepkhop hun ta hi, sanggam u le naute aw cih tua. Tuni in ah pangkhawm ni, zekai nai lo hi hang, i pankhop leh mi khutnuai kiom ngei nawn lo ding, om nawn lo ding hi hang. I pankhop kei leh mi khutnuai ah i ut leh pangkhawm kei ni. Mi khutnuai ah om om lel ni i cih leh pangkhawm kei ni. Mi khutnuai om loin ei le ei, Zomi le Zomite in vaihawm in ah Zomi gam sungah ei le ei ki-ukna om hen i cih leh i pankhop hun mahmah ta hi. Pangkhawm ding hang cih tua teng tuni in ah, zani in hih kikumkhawm leng cih ka ut hi mah hi in ah, a hiang in ah emergency vai thupi khat om ahih manin ah, a kikumkhawm thei lo suak hang in ah tuni a kikumkhawm thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hang ei. Zomi a kuamah tek in na sialsak ziahziah un la, like, comment khawng na piaksak ziahziah vo. I Zomi sungah kilemna hong om mengmeng hen o cih, i Zogam hong pallun mengmeng hen o cih tua Zogam pallun nadingin a ngaklah mahmah hang ei, lungdam hang ei le, i vekin ah kimu zel ni ei le maw, lungdam hang ei le. Ok, i video pen hih ciang hi in ah, kipumkhat ding mah hong gen maw, pangkhawm ding cih a kipanin ah thautawi tampi tak i omna kawmkal ah a diakdiak in ah ZLP a kisia lua uh ahi lo hangin ah, supporter te kisia ci ni. A thautawi taktakte a kisia lua ahi lo hang supporter te Facebook tungah, gamlum mahmah maw, P le Z ci se leng ah. Hi in ah amau i ngimna kibang lo photphot ahih ciang a, thautawite i ngimna kibang lo photphot ahih ciang a, i muhdan bel a kilamdang ciat ci ni maw. Hi in ah, ahi hangin ah kei muhna ciangah ci ni, kei theihna ciangah pen i Zogam, i Zogam sungah minam hong buaisak pen ei le ei zong hi mel lo in ah, hih CNF le CNA te hi pian mawk mai ve, ngaihsun leng maw. In ah a Z le a P en nai vet kei in ah i minam sung hong buaisak. Hih dan in ah hong sutuah en leng pen CNF, CNA te hi zaw pian ahi ve, amau hanga ei tun bang hi leh thautawi, amau munah om lo, tun gam hoih lo kawmkal ah amau khua, amau myuh, amau gam, amau mun le mual ah om lo in ah Tonzang kual teng khawng ah i sanggam Zote tawh kipawl in na sem khawm in ah, Tonzang cih khawng pen i Zogam ahih ciang a mate, cih khawng zong bel leh ngaihsut thei om maw. In ah a P le a Z koih nai, en nai lo in ah i Zogam en pak leng. Tua ahi hangin ah Kawlgam bup en leng, P te i, PDF Zoland te i nasep pen, nasep mahmah, zong zahtak huai mahmah hi lek hi kik leuleu maw. In ah Z ten zong pen Zogam a ding ngiat mahmah, na ding ahi mah bangin ah amau zong Zogam a ding mah na sem in ah. Tua bel, tam gen lo leng bang khat thei maw, i muhdan kibang lo limlim ahih ciang a hi in ah, a nih a bel hoih tak a i etkak theih ding bel thupi maw. Hi in ah, galkap do lamah en leng, Min Aung Hlaing do lamah en leng pen Z ten pen do lo mah. Ahi hangin ah amau Zogam kem bit dia a ding cih khawng zong kigen sin thei in ah, i CNF, CNA te gen kik leng pen amau pen galkap do dia kipankhia ahih hang un ah, tu laitak en leng pen amau sanga CB te in nasepna pen nasia zaw khin mahmah. Amau takte galkap do nawn lo in ah tun Tonzang ciang teng, Tonzang ciang bek tawh buai uh cih khawng maw. Hi in ah galkap pen Chin Pyine pen, Chin Pyine dia thautawi masa pen lam ahi uh hang, i Zogam sung teng bek ang buai lel in ah, CB te khawng tawh la na sem khawm thei lian lo cih khawng a kipan maw. Hi in ah ngaihsut bel ngaihsut huai mahmah in ah, a thautawite lam en vet kei in ah, mipi supporter, supporter te lam en leng bel, supporter te bel, i supporter te mahmah zong i kikoko loh ding bel thupi mah maw. Hi kei bang, i support khat support hi ciat ding in ah, sum tawh i support le zong support ding in ah, i deih loh kipawlna thautawi khat pen Facebook pan a va gensia, comment pan a va gensia cih pen hoih sa lo. Kei bang mailam hun ah zong sawm lo maw. Ka hih khak ni om phial zong in ah, tu ciangciang kei ngaihsutna pen kei support khat, support ding in ah, ahi hangin ah, a lang hih gal lam bek ahi lo in ah, i deih lohna khat limlim pen gensiat ci a, i gensiat pen phattuamna om khol lo e maw. In ah tua khawng pen i ngaihsut theih ding kei bang hi pan in ah ken deihsakna tawh gen hi ing in ah, ei zia khat tek, ei omdan khat tek tawh om hi ciat zo leng pen mi tawh kisiatna tawm mahmah cih pen kei bang kei muhna le kei hanciam nasep khat hi maw. Hi in ah bangbang hi leh tun zong, hih lai-ah ki-itna ding le kilemna ding mah lunggulhna tawh i pu nong gen hi in ah, ei muhdan le ei sanzia tek comment pan in ah, ciat ni cih ken zong gen nuam ing in ah, i video zong sau ta ahih man in ah i video pan e khawlbawl ni in ah, mailam hun ah video hoih nono tawh kimu to lai ni. Lungdam ei.